chaka chino cha 20 wachaka chino kuyambira 2025 ali pano Professor P-Funk Mutharika Timoeva. Mafuto a Malawi amene ali ndi maki aziko la Malawi amene akudziwa mafuto a Malawi ali pano mwachidule kwambiri ndiye pemphe akhasala chithuli kuti mwalandire bwana malowa. DPP oye! Professor Zabira Mutharika oye! Mpulumusi oye! Ulimwona president yathu Professor Zabira Mutharika ndi madamu Mutharika takulandirani kuno kumbayani. Ndili ndi zinthu ziwiri zokha zimene ndifuna ndinene. Ndingonena kuti a VP ali Kibadwe changa sindinaone oma losunza ngati meneri ndichifuka chaje mukuona kulilandu kunena kuti Mutharika ndiye khayo amene angathe kuombola dziko la Malawi. DPP oye! Bwana tili ndi chinthu china choyamaliza kumbayani 2019 sukulu inali ndi ana 14,000 komano tidapasidwa sukulu mpana lero inatha koma loko ikakomo ana kumaphunzira pa mvula. DPP oye! Ipo ndikunena kuti tikazafika pa 25 inu mukazalowa mboma bajeti yanu yoyambirira ineyo ndi MP amene atazawine kuno tizalowamo ndi munthu. DPP oye! Sakutaire ni nthawi bwana nthawi yanu ndiyo nthawi yathu ndiyochepa muyankhule kwa chimtini cha anthu pano ulemu wanu bwana zikomo kwambiri. Uko apita woye! Pulumusi wa dziko la Malawi woye! Atati woye! Mwachidule bwana
vipi Atlantic Maloa. Chemusa oye! Sindambe Chemusa oye! Chamamba. Chiti. Chemusa oye! Professor Atabita Mtalika oye! Amayatu oye! Maule mundu paseni apresentatu Professor Atabita Mtalika. Maso Madam Gertrude Mtalika ulemu wanu. Mundirola kuti ndisapeleke maulemu apelekedwa kale kufa nthawi. A president tufuneni chaka chabwino chatsopano cha 2025 pamene tikupitanso tipite ku Kenani. Tipiboye amene akuti Professor Atabita Mtalika 2025 boma chamamba. A president chaka chimene timachiyembekeza ndi chinochi cha 2025 ndenda kuona na president makonzeka chaka mwachiro wani mphamvu komanso ifanya matanu ndifo konzeka kuti 2025 pa 16 September lowe tiloweso mboma fa boma li ndilozuza pano tilipa akaidi ambiri pano. Kaidi wamba ndineo nilipana president. Kaidi number 2 ndi Suleimani ametina upompano. So a president anthu ali pano aninakali a kansalaja. Anthu ali pano ndo kwiya. Ali pano ndi Anjala. Yoche amena akudya pano. Koma onse wakuziwa kuti mpulumusi Mtesa Njala ndini wa president watu. Tonse tikuyembekeza 2025 ngakhale kumene kuli chakwerako akuziwa kuti panopa kukonzeka kuti achoke ku State House. Akuyembekeza kuti achoke ku State House kuti Professor Atabita Mtalika apiteso mboma. A president tikuthokozeni kuti mwatisapota kuno kumwera palipose mwaponda ife anthu aku South ndothokoza sichoncho kodi choncho chifukwa cha nthawi ndikuziwa mupita malo ambiri. Tikuthokozeni kwambiri kuti mwabwera kuno kwa Chemusa komani ulendo wa kuchiri amene wa president ndipaseni nthawi mayankhula anthu amene afunambe mawanu koma tikuchapisa kuti timene tikuchitikazi kutipasa mphamvu Sameme na kulanda ulimwani. Pali anthu ambiri nde sindikachoya yense ngati kuti nonse muli pano ulemwani. Anthu akumbayani kuno ndikuti happy new
Good morning, nonse. Wakantaitaye. Ene nakuswane. Munani sowa. Ene nikuziwa kuni tumrani sowa. Koma sabonda bwera. Nabwera sobana nabwera. Direde sobano. Direde. Kupila kukamuzu pale si. September 16th. Jongo ndio sanga kwa mbele. Kuti mandanda. Kuno zinthu zili bwanji. Zinthu zoipa, zinthu za mtatwe. Kuti Malawi ali pamoto, sote ndipo malovunda. Makonzeka. September 16th. Makonzeka, Good by September 16th, You could beat up Kamuzu Palace. You can't go to Pamela Baba Kumabaja. Who didn't you go Sobano? You know, Tukani Sobano. How Yania Tatukani. You know, Yambani Kumaka Katulu Sobano. You got rent Yaniata. You go, Ene nabona kunindi manso. Ina doni napa about 2020. Koma nabomera. Bomalola Pela, Bola Pela Zitu, Bomabwe Sanjala, Illinois, in Shidanga, the Congress of Women, Illinois, Bomabwe Take, the Gudari and on Tango Bonobuya. Would you also come on this? Comment on me bense quand même la kubera ye aye se akale ndika ndikula bode basema 16 Roma simembesa simuzavoda Jonjo ifetirede Kipai kadi bibi jirede Takonzeka Jirede kumeyankoro mpaka September 16 Everywhere, Koma ndikumeka kwambiri kutosha tigwizane manja. Limozi kunditu tifike kukena. Everywhere, Koma so ife ndi maplambi okonza zinfu maka kuno kuplanta. Mise osiana tikonza masukulu zipata osiana tizakonza. Zonse kulitike ndekuti tipane ndikuzwa tipanjira pano taseka njira
ndiye chinyankhuwa kwambiri kuti pasi magalimoto mpata komanso DPP izabweranso nthawi ya kampeni. Lero nangoda kuti kupasa limoni basi komanso kampeni ikayamba ndizabweranso. Choncho ambira kudasa nonse zikomo kwambiri zikomo.